Ay dünya. Ata. Ata deyim. Katını alam. Kıstan da oğlum, kıstan da. Mörd alam. Oğlumuz sözün bışırıp gelgen o deyim. Ben seni katın kılıp alam desem, mör bolba koydu. Жылкы чолотко көндүрүп берсең, атам сага таянчылап берет десем, макул деп өзү алып кетип калды. Бай, жылкычыңыз таянчылап бергенге арзыбай калган го, атанчылап бергениңиз оң. Ay oğlum, kiye turgan kızdı tapkan ekensin. Araga salganın bolat bolsa, sen anda karışıklığa koya kaytap kaldırmayısın. Hey, var. Sen albasan ben özüm alıp vereyim sağa katında. Уктум ата. Качан?